Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yug los ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no es, koj nqa puas tau daim ntawv poob lub kua muag thiab tau txoj kev quaj los ua neeg zoo li kuv os? Cov me phooj ywg, cas yuav tu tu lub siab ua luaj cov phooj ywg. Ntuj ib tsoom me phooj ywg, koj txoj kev hlub thiab txoj kev nco zaum no nyob rau ntawm koj xub ntiag, tus neeg uas koj hlub thiab koj nyiam es nws puas tseem hlub hlub koj los? Ua cas los txog rau xyoo no, tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam, lub siab lub ntsws yuav hloov pauv tag tsis zoo li tus qub lawm. Txawm yuav hu xov tooj rau los tsis teb, txawm yuav sau ntawv rau los tsis txais. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias thaum txoj kev hlub thiab txoj kev nco es nws twb ho los rais zoo li no lawm, puas tsim nyog yus yuav hlub nrog nws mus ntxiv los? Los yog hais tias yus yuav ua ib siab es mus nrhiav dua tus tshiab los hlub, muab nws tso mus raws li nws txoj kev xav? Me nkauj Hmoob, ua cas koj lub siab lub ntsws yuav hloov pauv mus deb ua luaj li lawm? Txawm kuv yuav hu rau koj los koj txawm yuav tsis txais ib tsab xov tooj ntawm kuv lawm tiag tiag los? Nyob li ntawm koj thiab kuv, kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav muaj hnub no li os. Los yog hais tias koj twb nrhiav tau ib tug neeg tshiab, tus uas zoo tshaj kuv lawm, es kuv hu xov tooj rau koj los koj thiaj li tsis txais os. Los yog hais tias kuv yeej zoo tsis txaus li koj lub siab nyiam thiab siab ntshaw, es koj thiaj li coj li no los rau kuv me nkauj Hmoob.